Enfawr, beth ti'n gwrando? O, jyst yr overture 1812 gan Tchaikovsky. 1812. Ti'n gwybod? Hwn. O, ie, oce, ie. Ti'n gwrando ar One Direction fel arfer? Ie, wel, mae'r darn yma yn enwog achos y canant. Ac achos y canant, mae'n un o'r darnau mwy o swnllyd o gerddoriaeth. Be? Gan ei ryfel, go iawn? Ie, a wedyn nes i feddwl, pa mor swnllyd yw'r gerddorfa fel arfer? Cwestiwn da. Mewn cerddorfa, mae yna bedair adran. Yr adran taro, chwithbrennau, llinynau a phres. Ond pa adran yw'r mwy o swnllyd? Be ti'n meddwl, Rhys? Taro falle, neu pres. Mae'r teclyn yma yn mesur decibel, sef lefel sain. Mae ffordd ni'n siarad yn arferol tua 60 decibel. Mae big modur neu lori tua 100 decibel, a jet o wyren tua 130 decibel. Mewn fan hyn, mae Gerddorfa Symffoni Prifysgol Caerdydd, ond cyn ni fe mewn, well ni wisgo rain. Barod e, off ni. Be? Yn ei tro, ni'n mynd i ofyn i'r pedair adran i chwarae mor swnllyd a phosib. A Rhys sy'n dal y baton. Yn gyntaf, yr adran chwithbrennau. Fflwt, clarinet a'r oboe ac yn y blaen. Chi'n barod? A nesaf, yr adran llinynau, y ffidil, y cello, y bass dwbl ac yn y blaen. Nesaf, yr adran pres, y trwmped, y trombôn, a'r tuba ac yn y blaen. Ac yn olaf, yr adran taro, y drymiau, y cymbalau a'r timpanis. Y chimpanzees? Ti yw'r unig fwnci rhwng fan hyn, Rhys. A'r enillydd yw... Drum roll, please. Yr adran taro! Gyda 104 decibel. Da iawn. Reit, pawb i wneud sŵn!